Shalom shalom bakunzi ba Jerusalem Expedia, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndabahaye ikaze kuri urubuga rwacu ngurukana bumenyi muri za nyigisho agakiza mu ntumbero yo gukiza imitima ya benshi banyazwe na wa murwanyizi Satani mu izina rya Yesu Kristo. Mbere yuko dutangura ibintu byose rero, reka twiragize Imana. Data mwiza, ndagushima muri kino gitondo ciza utwongeye, gitondo c'umugisha n'umuhezagiro. Ndagukengurukiye kuri aka kanya waduhaye kuvuga ijambo. Ijambo ni wewe Imana wigize umuntu uza kubana nawe. Ijambo ryose riza kuba kuri uno mwana n'uno munsi, mwami ribi ijambo ritomo kandi ryumvikana, riza gusobanura neza ingene dutegerezwa kubaho mu buryo bw'impemu. Ntitukiri abana bo mu mubiri, turi abana b'impemu. Twimatanya na Kristo kugira tube impemu imwe. Nico gituma mwami Imana nsenga ngo umuntu wese aza kwakira kuri iri jambo rimuhindure, rimuhe kuba uwo wifuza ko aba, aze gukoreshwa ivyo wateretse mu mpemu yiwe kugira azoce ngaha kuri inosi ahasige ubumote bwawe, ahakoreshwe ivyo wamutumye gukora. Ntihagira ikintu na kimwe umuntu wese yakumenye azotaha adashitse ko gukora. Ndabisenze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Turacari muri ya ntumbero yo kubaho agakiza. Twarabonye kwa kabiri uheze, twarabonye twarize ku ngero dimension nizo tugezemwo, dimension ya mpemu, urugero tugenderamwo muri mpemu w'Imana afise ingero. Izo ngero rero tumaze kwiga zibiri. Hariho ukwizera, hariho kwizera, hariho ukuri, hariho n'urukundo. Ukwizera rero n'ukuri twarabyize ko aho duheruka mu nyigisho zacu duheruka kwigisha. Uno munsi tugomba kubona ku rugero rukurikira ariko rwa nyuma, urukundo. N'urugero turushitse ko by'ukuri tuba tugeze kumera cyo kimwe n'Imana. Ariko imbere yuko tuhashika, reka mbanze ngire rappel, reka mbanze ngire resume gatoya amadimension ya mpemu ko ari atatu: kwizera, ukuri, urukundo. Ngire resume gatoyi ku kwizera n'ukuri kugira tugende dufatanya, niho twitahura neza, ntuza kubifatira mu nzira. Ntibimusabe cyane ego asubira inyuma arabe, ariko mugabo bigire urukurikirane rwiza. Kwizera kuzanwa no kumva, twarabibonye. Kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Kangene nza ndifashisha amajambo yo muri Bibiliya, niho bica bigenda byoroha. Abaroma 10 umurongo wa 17 ni resume ndiko ndagira, sindatangura kwigisha. Ijambo ry'Imana mu Baroma 10 umurongo wa 17 hatubwira ngo nuko ukwemera kuzanwa kuva kukuba. Ndasubiramwo: nuko ukwemera kuva kukumva, n'ukumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Bivuga yuko iyo umuntu kwemera niko kwizera. Kwemera kuva kukumva, wemera icyo wumvise. Kandi icyo twumva naco samajambo samakuru yo hirya no hino, twarabibonye. Sajya amajambo yo hirya no hino, sajya amakuru twumviriza mu radio, mu binyamakuru. Ubuhoho bisigaye ari byinshi cyane. Amatelefone, smartphone atuzanira ibintu byinshi cyane. Turaja ku ma YouTube, ku ma Instagram, ku ma TikTok, dukura amakuru menshi impande zose, no mu mihana, no mu maradiyo asanzwe, amateleviziyo, turumva amakuru menshi. Ariko iby'Imana ego hari ibyo twumvira muri ibyo, mugabo cyane cyane bidafatanye n'ijambo ry'Imana tuba turiko turihenda. Kuko kwizera kuzanwa, ariko kwemera kuva kukumva, kandi ibyo twumva nabyo ni ijambo rya Kristo. Nuvuga ngo ijambo ry'Imana niryo ritushikana kwizera mu buryo bw'impemu. Twabonye ko twarabonye yuko hariho ibintu bidusamaza, amakuru tuvana hirya no hino, amakuru
dukura mu bantu, niyo adusamaza ibyo twumva bikadutera ubwoba, bikaca bidutuma gufata ingingo no gufata intumbero, tukaca dukora ibitari byo, tukaca twisesha n'abisi. Ariko kandi ikibabaje, tuba twaramaze kwakira umwana w'Imana, tuba twaramaze kuba Kristo, tuba twaramaze kwemerera Imana ngo turaje tumere nkawe, turaje twakire muri Kristo Yesu ubumana, ibyo watekeye muri Kristo Yesu. Ariko tukaca tubijana no mu mubiri, kandi tugiye mu mubiri rero tuca dusanga turiko dukora ibitari byo. Kwizera rero kutugarukana ahantu twizera ijambo ry'Imana rivuga, uca utangura kumva amakuru atandukanye n'ay'abandi bisi bumva, amakuru atandukanye n'ibyo wumvise ku ijambo ry'Imana gusa. Ijambo ry'Imana niryo rituyobora byonyene, tukaca dutangura gukapta, twarabivuze ko tangura gukapta ukuri, amajwi yandi y'Imana utangura kuvuga ufatiye ku byo uzi n'amakuru uvanye mu ijambo ry'Imana gusa, ari ryo buzima bw'Imana, nibwo buzima turiko turarondera. Rero ukuri kutuzana kutumanika ahantu dutangura kugira perse y'ijuru, dutangura gucamwo mu birere, tukumviriza icyo Imana ivuga kuri twebwe, tukumviriza icyo Imana yadutumye gukora, tukakimenya, tutagenda turakoporora hariya na hariya. Ubonye uriya ariko aradandaza ukumva nawe wodandaza, kandi mu mwemu yawe atakudandaza kurimwo, naho uzobigerageza uzoronka umukate uwo mwana murye murajyame, mugabo uri kuca kure y'icyo Imana yagutumye gukora ngaha ku isi. Nico gituma dutegerezwa kuba magabo, abantu twahawe mpemu, gushika naho umenya ico waje gukora ku isi, uracumva mu buryo bw'impemu, ntujya gupfa gukora, ukora ikintu wumva uhamagariwe kandi wemezwa mu buryo bw'impemu. Iyo ni dimension y'ukwizera. Rero hariho iyindi dimension twize ko mardi passé, n'ukuri. Dimension y'ukuri nayo ni yindi dimension. Dimension y'ukwizera ni nka fondation, ubuhejeje gushinga umushinge w'inzu kugira wubakire ko rero. Kubaka ko rero kuri iyo dimension haca haja kukuri, wamaze gusasa, wamaze gushiramo fondation kandi iri solide. Fondation y'Imana ntinyiganyizwa n'umuyaga, nukuvuga ngo wamaze gushinga imizi mu kwizera. Nukuvuga uvugana n'Imana, ukorana n'Imana, wumva icyo Imana ivuga, ugenda nk'uko Imana ishaka, ukavuga nk'uko Imana ivuga. Ntugenda ngo uvangatiranye ibya hariya na hariya, urafise intumbero. Rero tuca tuja mu kuri, kugendera mu kuri. Reka tubifashishe ijambo naho nyene tubivuge turiko turasoma ijambo. Icete ca mbere ca Yohana igice ca gatanu, icete ca mbere ca Yohana igice ca gatanu umurongo wa 20 havuga gute? Havuga ngo kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge bwo kumenya iy'ukuri, kandi turi mu y'ukuri, turi mu mwana wayo Yesu Kristo. Iyo niyo Mana nyakuri n'ubugingo budashira. Ni Imana nyakuri, ni Imana nyakuri tugenderamo, tugendera mu y'ukuri, turazi Imana. Mu cete ca mbere ca Yohana naho igice ca mbere umurongo w'indwi hatubwira ngo iki? Igice ca mbere ca Yohana, icete ca mbere ca Yohana igice ca mbere umurongo w'indwi havuga ngo ariko tugendeye mu muco nk'uko nayo iri mu muco, tuba dufatanije ubwacu, kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwoza icyaha cyose. Ni ukuvuga ngo turi mu Mana turafise ukundi kuntu tuca tugenda, ntitugenda nk'uko twe twishakiye, turi muri iyo tugenderamo. Ngo ariko ngo tugendera mu muco, tugendeye mu muco nk'uko nayo iri mu muco, tuba dufatanije ubwacu. Nuvuga mu muco rero sirizuba samatara bacana mu ijoro tugaca tubona, sitoroshe watsa kugira ubona aho ucisha ikirenge. Oya, n'umuco no kuvuga ukuri. Nuvuga mu muco, n'umuntu yakubwiye mu Kirundi ngo mu muco wa kijya kintu, uvuga ngo mbwira précisément kijya kintu kimeze gute, mbwira gisesangure, kinyereke, kinsigurire neza mu muco w'ibikorwa tuza gukora. Nuvuga mpa clarté,
ibintu nyabyo tuza gukoresha, mbwira ukuri kw'icyo kintu tugomba dukora. Rero iyo tubavuze ngo tugendeye mu mucyo, si kuvuga ngo tugendeye mu matara, nuvuga ngo tugendeye mu kuri, tugendeye mu kuri kw'ibintu, tugendeye mu kumenya ibintu. Ni mu kibanza ca precision cyo hejuru rwose. Ibyo ubona si bijya abandi babona, ibyo ingene ubivuga si kujya abandi babivuga, kiretse abantu bavyumva cyo kimwe na bamaze gushika kuri iyo dimension. Si uvuga ngo nakantu kawe wowe wenyene, ni wewe wahageze. Si akantu Imana yakuhishiye kawe wenyene, wimatanije n'umwami wacu, wimatanije n'impwemu yiwe, bacika impwemu imwe. Nukuvuga nahantu ushika ukavuga nkuko yoba Kristo ashitse ngaho hantu, yovuga gute kuri iyo situation, ingene yobifata gute, yobivuga gute, yobigenderamwo gute. Hari ahantu twigeze gusoma ngo Yesu bamuzaniye umusambanyikazi, bamuzana ngo bavuga ngo mu migenzo y'Abayuda ngo umugore bamufashe yasambanye ngo baca bamutera amabuye, bakamwicisha amabuye. Rero uwo munsi bashaka gutega umutego Kristo, bamusanga aho yibereye wenyene. Baca baraza b'abafarisayo b'abantu bose hariya baramubwira bati, mbega Kristo, mu migenzo yacu ukoze icaha nk'iki bamutera amabuye, none wewe ubivuga kwiki? Kristo nta kintu na kimwe yavuze, yarunamye, yarabaravyemo acarunama ngo yandikisha urutoke hasi arihorera. Muga ngo arasubira arunamuka ngo ababwira ngo utarakora icaha na kimwe ngo namubanzi yiwe, kuko bariko bavuga ko bamuteza amabuye. Jewe ngo utarakora icaha na kimwe namubanzi yiwe, aca ariyunamira. Wa mugore ahagaze ngaho arindiriye gupfa, kuko yarazi nyene yafashwe agomba yicwe. Kubera iryo jambo Kristo yavuze ati utarakora icaha na kimwe namubanzi yiwe, aca umwe guhera ngo ku bakuru baragenda barahera. Baheze Kristo arunamuka abaza wa mugore ati, mbega babandi bakwagiriza bari hehe? Aca avuga ngo bagiye. Hari ico bakugize? Ati oyaye ntacyo bangize. Ati naje ntacyo ndakugize, ariko genda ntuzosubire. Iyo ni dimension yuko ishize mu muco, kandi ni na dimension tuza gukoresha yo mukuri. Nuvuga ngo wewe yamuritse, aravuga ati none mukuri, mu by'ukuri buriya umuntu niwe yari gupfa wenyene. Mbega ko kwiki bafata uwo mugore wenyene batafatanye n'umugabo, kuko umugore ntiyisambanije, kuki batabazanye mukuri kwiwe? Yagira ati none ko mumuzanye uwundi nawe ari he? Iyo mubazana muri babiri kumbure hari ico yari kuvuga, mugaba muzanye ari wenyene, kuko imigenzo yabonera abagore. Ariko ico gihe rero Yesu acashaka kubashira mukuri, arababwira ati none ko mumwiciye ico cyaha, mwibaze ko ari cyo gikomeye kurusha ibindi. Ivyaha byose nico gituma Bibiliya ngo ivuga ngo ivyaha byose birangana. Rero muri iyi dimension y'ukuri n'ahantu ibintu byose bija ku muco, n'ibintu byose bija ngo tugendeye ngo ariko ngo tugendeye mu muco, ngo nkuko nayo iri mu muco, ngo tuba dufatanije ubwacu. Nuvuga ngo tugenda mu bintu bigaragara byiza biboneka mu mwanya wo mu kibanza, n'ibintu biri presinyene, ngo kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwoza icaha cyose. Nuvuga ngo turi mukuri, hari ni dimension icaha cyose kiba caratuvuye. Aka niko kantu nagomba kongerako. Nukuvuga ngo tuba turi ahantu atacaha, umwana yamaze gukura mu buryo bw'impwemu, umwana yamaze kuhagera mu buryo bw'impwemu, abamaze kwimatanya na Kristo. Kristo ngo yadukunze turikira abanyabyaha, turaza kubibona. Ariko nubwo yadukunze tukira abanyabyaha, ntiyadukunze ngo tugume mu byaha. Yaradukunze tukira abanyabyaha, ariko tumaze kumuzako adushaka kutubona twakiza ibyaha tutakibigenderamo. Ariko twe tuzi gusa ngo Kristo yaradukunze, olala turaryohewe, turi muri olala turaryohewe, yaradukunze, yaradukuye mu kibi. Mugabo ico kibi ko yigidukuyemo kwari kugira ngo tugire iki? Ni kwari kugira ngo tugume ngo haleluya amen turaryohewe, waradukijije icyaha. Ni inzira yaduciriye kugira dutambukiremo, n'ahantu yadushize kugira ngo tuhagendere. Si ibintu yadukuyemo, si ibintu yaje ngo adukize nyuma dusubireyo, dusubire tuje kwivayanga. Twarakiriye Gakiza, twarapfuye. Rero aka rero n'akandi kantu dutegerezwa kwiga ko cyane. Turiko tuvuga ngo abana bakuze n'abavutse d'abord ubanza kuba waravutse, hanyuma ukaregwa ugakuzwa. Hariyo turiko turakuzwa, waramaze kuvuka, hariho ibintu wavukiyemo,
hari ibintu wavukanye udashira hasi. Twavukanye impwemu itagikora icyaha, twavukiye mu bwoko bw'abantu bitagikunda ko dukora icyaha. Aha rero tukikora ibyaha turacara abana. Aha je ndiko mvugana n'abantu bakuze. Aha aye turi mu ntambuko zo kuvuga abana bakuze mu Mana b'Imana. Abana bakuze b'Imana rero nabavutse babibyaremwe bisha, nuvuga ngo ibya kera byaraheze, narapfuye narazukanye na Kristo, nishi icyaha yaje kugira ngo icyaha canje gipfe kandi cyarapfuye ntikikinkurikira. Bijya ngenderamo nukwihenda kandi birafise ibyo binyononera, muga nukwihenda no kugendera mu kwihenda. Umwana w'Imana ntiyabira, niyo kwabira ntiboca bavuga ngo abayinka, yo kwavura nuca ndabifatanya n'ubumuga, nuvuga ngo umwana n'umuntu ameze nkase. Data wacu rero ni Imana. Imana rero iduhamagarira muri aya madimension kuba abana bakuze. Nico gituma turiko turiga kuba abana bakuze, abagendera mu kwizera n'abakuze, abagendera mu kuri n'abakuze. Uku kuri rero nako iri jambo ritwibukije yuko twozwa icyaha cyose, twogejwe icyaha cyose. Ndagashimika ko kandi ndagasubiremo, umwana akuze nta cyaha akora kandi arimenyereza gushika naho atacaha nyine akora. Imana ishimwe cyane. Rero ngaha dutegerezwa kumenya ko mu kuri twagendeyo. Kristo yatubwiye ngo Kristo ngo yabwiye abatumwa ngo jewe ndi inzira, ngo nukuri kandi n'ubugingo. Ni muri Yohana 14 umurongo wa 6. Yohana 14 umurongo wa 6 havuga ngo iki? Havuga ngo Yesu arababwira ati ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ushika kuri data nta mujana. Nuvuga uko kuri rero iyo nzira, nuvuga ngo kumujana si umwana aterura mu kwaha ngo amutware. Inzira si inzira duhonyoramo. Ubugingo ni bitugize. Ariko inzira rero avuga inzira nuvuga ngo duca mu majambo yavuze, duca mu tugenda nkuko yagiye, tumera nkuko ameze, uko yagenda. Ni inzira nuvuga ngo tugendera mu bintu byiwe. Niwe nzira, niwe model, niwe karorero, niwe citegererezo cyacu. Nukuvuga ni inzira. Inzira nahantu uca kugira ushike. Nawe kugira dushikire data tubanza gukora nkuko yakoze, tubanza kumera nkuko yarameze, tubanza kugenda nkuko yagenda. Tutabishoboye turiko turihenda kandi nta nico turiko turamara, turiko tutumwanya, kuko hari igihe ibi bizorangira. Hari abantu tubayeho ngaha ku isi twumva umengo n'urupfu gusa ruzodukura ngaha, hanyuma tukaca dutaha mu ivu. Nka kujya mu Kirundi bavuga ngo wagapfuye kabazwa ivu. Ariko ngo mba nabamenyeshe abantu b'Imana ko atari byo. Bijya ijya migani bavuga yo mu Kirundi, hari imigani yo mu Kirundi isa ifatanye cyane n'ijambo ry'Imana. Ariko uwo ukuvuga ngo wagapfuye kabazwa ivu sibyo kuko twebwe ntidupfa. Abantu b'Imana ntidupfa, turasinzira. Ko hari umunsi tuzovyutswa tukaca twambara ubundi bwiza, tukaca tugendera mu yindi si. Kuko iyi si turiko turihenda kandi turiko turatakaza umwanya, kuko iyi si turiko irahera kandi iherana n'ibyari. Ngaha turi muri entraînement, turi mu nzira justement, turiko duca mu nzira kugira dushikire data. Hanyuma iby'inyuma nibyo bizoba ari byiza kurusha ibi turiko turagira ngaha. Icyo ni kindi cigwa kandi naco nyene tuzoteba tugishikeko. Imana ishimwe cyane. Rero Yesu aramubwira ati ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, nta ushika kuri data nta mujana. Rero nta muntu ashobora gushikira data. No kuvuga ngo ibyo dukora nitutakora nkuko Kristo akora, data ntituzomubona, data ntituzomushikira. Kristo ntazoza kugufata ukuboko, no. Yaguhaye ibintu byiwe byose. Yavuze ngo ntacyo nisigarije, ngo byose narabibahaye data. Afata temoin se, afata icabona se, ati ibyo wampaye byose narabibashiriye kandi narabibahaye. Umwanya nabanye nabo narabibahaye. kandi namwe twariko turavuga ngo kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva ijambo. Hari ahantu muri Yohana 17 aha nyene mu murongo waho wa 20 havuga ngo
ngo sinsabira abagusa ariko ndasabira nabo bazonyizera kubw'ijambo ryaba. Nuvuga Kristo ntiyaje ngo yigishe tout le monde, ariko yaje afata ama echantillo, yaraje afata ivyitegererezo, afata abantu intumwa 12 havuyemwo n'umwe maze abari wamushikana kuri ico gikorwa cy'ubwiza, kuko burya Yuda yatabamwo na Kristo ntiyari gushika kuri kijya gikorwa. Rero we yavuze ati abazonyumva, abazogendera mu kuri, abazogendera muri iyi nzira baciye no kuri izi ntumwa nasize, nabo ubazigame, nabo ubagirire neza, ubahezagire. Nico gituma Kristo ari inzira, yaducishije mu nzira yiwe, yatumenyesheje ukuri, atumenyesha inzira, atumereka ukuri, umuco w'ingene babigendamo. Nukuvuga yaduhaye ibintu, yatweretse inzira, nukuvuga ngo ingene ibintu bimeze, aca twereka umuco ukubikoramwo, donc la précision y'ingene bikora, hanyuma aca dushikana ku bugingo. Ubugingo nibwo butumatanya n'Imana yacu. Rero ukuri ni kibanza cha precision, ni kibanza c'ibintu bitomoye biri hejuru cyane, ivyo ubona, ingene ubibona, ingene ubyumva, ingene ubivuga, aho bivugira, ikibanza bivugiramwo, ingene ubigendamwo, byose biri précis, ntiwihenda, nta tatonema ibaho, nta guhushagirika bibaho, nta kugerageza bibaho, ni ibintu bitomoye. Mu Mana tugenda ari ibintu bitomoye. Abantu rero isi yatwigishije yuko iki chance tuce tuja muri kiriya kirashobora gupfa tuce dutora ikindi, ariko mu Mana nta guhusha, nta gipfa, byose biri précis, byose biri bizima, kandi nitwihenda duca ahantu nko mu mwanya uwo mu kibanza cyo. Ndashobora guca ahantu ninaba nasenze ngo mpure n'abantu bo, turashobora guhura sindakubona, kandi cyangwa tugahura wewe ntumbone, kandi tuciye mu nzira imwe, kubera ngendeye muri kwa kuri. Namaze gusenga ngo mpura n'abantu bo, mvugisha abantu bo, mvuga byo, hageze kuvuga sinihenda. N'ahantu rero tugendera muri precision idasanzwe. Ibintu bitangura gutomoka, icyo ukora kiratomoye, icyo uvuga kiratomoye, umwanya ukivugiramwo uratomoye, ikibanza ukivugirako kiratomoye, ijambo uvuga ni ry'ukuri riratomoye, abantu muvugana nabo bagenywe kuri uwo munsi no kuri icyo kibanza naho hantu, n'ibintu byose biri mu muco. Ngurongogwa rero na mpwemu w'Imana niwe mwana w'Imana. Uvuga ngo tuba turiko turarongogwa rero ngaho na mpwemu biri mu Baroma 8:14 narivuze sindarisubiramwe. Rero ukuri ni dimension y'ibikenewe gusa, ni dimension y'ibikenewe gusa, n'umwanya bikenerewemwo, n'ikibanza bikenerewemwo, n'abantu bakenewe, n'ibintu byose bitomoye. Aho niho ngarukirije kugira ako ka revision gatoyi kukugira tumenye ukuri, twinjire rero mu yindi dimension ya gatatu ya mpwemu, ariyo ya nyuma, ari ikidushikana rero ahantu tuba abana b'Imana bujuje amadimension yose. N'urugero rw'urukundo. Reka ijambo twigishiriza ko n'abana bakiri bato muri Sunday school, ni ijambo riri muri Yohana 3. Ijambo riri muri Yohana 3 umurongo wa 16 ni ijambo twigishiriza ko abantu bose bataramenya Imana, cyane cyane n'abana, barifata no ku mutwe. Bivuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi, ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngumwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira. Urukundo rudushikana ahantu. Iri jambo rirabivuga neza ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi, ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Imana itanga ikintu kimwe kandi kiri précieux cy'agaciro. Imana yaratanze umwana wayo w'agaciro umwe ku bwawe, ku bwanje, ku bw'isi, kandi ntiyatangiye wewe gusa canke jewe gusa, yabitanze ku bw'isi yose.
abazomwizera, abazobyizera, abazobikunda bakabyakira, bakabitambukiramo. Twese twarabihawe ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi, ariko abari mu isi ntiyavuze ngo bari ku karere kanaka k'isi gaherereye ahanaka. Oya, yavuze abari mu isi bose, ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera na ya dimansiyo yo kwizera wese ntazapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira. Uru ni urukundo Imana yakoresheje. Urukundo none ni iki? Turagerageza kuza kugasigura. Urukundo ni dimansiyo, n'ahantu wavuye neza neza mu mubiri, n'ubukiri mu mubiri na gato. Ibintu byo mu mubiri byose aha rero ho mu kuri no mu kwizera twagerageje gukura umwana mu isi, mu by'isi tumuduza ku yindi nivo. Ni ascenseur, na magrade, n'ahantu hejuru, ni hejuru, n'ahantu tutakiraba ibyo hasi, tutakiraba iby'abantu, turaba Imana gusa, twumviriza dukabta iby'Imana gusa. N'ahantu iby'isi bigira ubusa, ukazana iby'Imana gusa ukaca ubikorera ku isi. N'ahantu ufuta iby'isi ukaca uza gukora icyo Imana ivuga ku bisi no ku by'isi. N'ahantu rero n'ahantu wavuye neza mu mubiri, byose ubikorera muri mwe. Ubu ni mwe mu gusa ikikora. Mwe nayo ntiboneka ngaha ku isi, ni mwe ishobora gupersa. Wewe uvuga uti none noshika mu ijuru gute nambaye umubiri? Ntushobora gushika mu ijuru wambaye umubiri, wewe ni wabura umunyamubiri. Ariko umunyamwema arazi byari ava muri uwo mubiri, agapersa hejuru, akaduga muri vya birere, akaja kuvugana n'Imana, akaja kwakira ibiri ku Mana. Ni hahandi ijambo ry'Imana rivuga ngo turabami, turabaherezi. Abaherezi n'abantu bagira bishikira ku Mana. Aho ubugeze rero kuri nivo ukora ibango ry'ubuherezi. N'ahantu ugeze mu rukundo ukora ibango ry'ubuherezi. Nuvuga ngo n'ahantu ugira direct, ni communication, ni contact gusa n'iby'Imana byonyene. Nta by'isi biba kirimo, nta byiyumviro byo hasi, nta kintu na kimwe. N'ibyiyumviro by'abana b'Imana bimwe bigiciririkiye byo hasi wabirenganya, ugeze ahantu atamuntu muba mugishobora kuvyumva cyo kimwe, kiretse wa wundi nawe yamaze kuhatahura ahageze. N'ahantu rero uri mwe mu gusa, bakubona mu mubiri, ariko ibyo ukora n'ibyo uvuga n'ibyo ugenderamo n'ingene uteye ni mwe mu yonyene iri kirigendera. Reka dusome Abaroma 14, Abaroma 14 umurongo wa 15 turamanuka. Havuga ngo iki? Abaroma 14 umurongo wa 15 havuga ngo iyo mwene so ababajwe n'ibyurya ntuba ukigendera mu rukundo. Uwo Kristo yapfiriye ntumuranduza ibyo kurya byawe. Kadagasubire. Iyo mwene so ababajwe n'ibyurya ntuba ukigendera mu rukundo. Uwo Kristo yapfiriye ntumuranduza ibyo kurya byawe. Kamanuke hepfo. Iciza cyanyu coye gutukwa, kuko ubwami bw'Imana atari kurya n'ukunywa, ariko n'ukugororoka n'amahoro n'umunezero byo muri mwe mu yera. Aha rero nshaka kuzana umuntu amenye yuko atari ibi byo ngabwize nituba tukibikeneye kubyumviriza. Na hariya avuga ngo wiciza cyanyu coye gutukwa, no kuvuga ngo ibyo kurya, ariko aravuga ibyo kurya si indya z'ibijya biharage. Ikintu cyose ukoresheje kiza mu mubiri wawe, kiza mu buryo ubwo ari bwo bwose, kije muri wewe, ikigereranywa n'imfungurwa imwe muhemye. Izi turespira ni nk'ibyo kurya zigaburira ingenere pumo, ndagaburiye repumo, amazi nywa, ibyo kurya ibiharage ndya, impuzu, ikintu cyose kinyinjiramo, kije indani muri jewe, ikintu cyose nkoresha ku bw'umubiri
nico nambara naho ndara n'inzu njyamamo byose ibyo bigereranywa n'ibintu by'ukurya ko n'ibintu bihera n'ibintu biza bigahera kandi nivyo dutamo umwanya munini umuntu nivyo akorera igihe cyose bugaca bukira ari muri ibyo by'umubiri ivyamwemu tubiha kanya gato cyane kandi ari bwo buzima twategerezwa kubaho tubishizemo umwete ahubwo bijya byo mu mubiri twategerezwa kubiha umwanya muto ariko umwanya munini tukaba mu byamwemu tukagendera mu Mana rero urukundo rudushikana hanze tutagikonsidera ibi byo hanze tudakonsidera ikintu na kimwe cyo ngaha hanze nubwo ibyo kurya ngo kuko ubwami bw'Imana atari ukurya n'ukunywa ariko n'ukugororoka n'amahoro kugororoka no kuvuga ko Imana iba muri wewe ko Imana ikorera muri wewe ukwera no kugororoka ni presence y'Imana n'ibikorwa by'Imana bikorera muri wewe niko kugororoka no kwera na hanu saintete ni Imana muri wewe na saintete kandi niyo Satani atinya ibyo mubimenye mu gihe utari saint nkuko nawe ari saint uvuga dutegezwa kwera nkuko nayo atari yera Satani aratuyobora igituma Satani dushobora igituma Satani dukorera igituma amadayimoni yinjira mu bantu igituma ingwara zituzako niturisa nitwera yaba twera ibintu byose bica bidutinya kuko Kristo muri twebwe atuma bya bindi byose byigirwayo bica byiruka iyo dusonza iyo dukena iyo tuvuga nabi iyo twitwara ukutaze by'ibyaha nukuvuga ngo la sainteté nibiri muri twebwe ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo nitwere nkuko nayo ari wera twe tugende nkabera nkuko nawe ari wera rero kwera kwacu niko kuzodushikana ndagasubiyemo ko bijya byose bikorera kuri iyi si bitadukorera ingwara ubukene kunanirwa bijya byose ntibisubira kutuzako kubera turabera iyo turabera rero ni présence totale y'Imana muri twebwe kugororoka nibikorwa dukora turabagororotsi dukora ibyo kugororoka nibikorwa yakoze ngo yari yarashizeho kuva kera ngo tubigenderemo navyo nyene si bikorwa twigenera nibikorwa yari yarashizeho kera ni jambo ribivuga nibikorwa yari yarashizeho kera mu banyefeso harabivuga ngo nibikorwa yari yarashizeho kuva kera ngo tubigenderemo nukuvuga ngo rero dutegerezwa kuba abera presence y'Imana muri twebwe presence ya Kristo muri twebwe kugira ngo ibyo byose ya dimension yose dushobora kuyakora dutizo kuba bera tukagororoka rero ariko aratubwira ngo kuko ubwami bw'Imana atari ukunyijya no kunywa nukuvuga ngo tutarashikaho twera ngo tugororoke tuca tufatana n'ibyisi tuca tuja mu byo kurondera ibyo kurya n'ibyo kunywa kuko muraraba iyo umuntu mu kirundi cy'iwacu umuntu mukundana cyane n'umuntu agufata neza mu bintu biboneka byo kumubiri n'umuntu aguha ibyo kurya ukaryoherwa akaguha ibyo kunywa ukaryoherwa n'umuntu aguha ahurara ukaryoherwa uca umugira umukunzi wawe pampa n'umuntu wo hejuru cyane n'umuntu ucuha n'icubahiro kuko aguseruka ko akaguha bya bindi umutima wawe ukunze ariko jusque là nta kosa ririho gushika ngaho nta kosa ririho ariko raba rero ingaruka yabyo canke raba ico bikuzaniye canke raba kuri kubibamwo amemta uri kuraba mu Mana kuko kurya ntituzoreka kurya tuzorya kubera turafise imibiri na Kristo yarashonje aragera ahantu aravuma umusukoni ati ntuzopfa usubiye kwama kuko wangaye nakubwiye ngo ndashonje ngiye kurondera umusukoni wategezwe kwibwiriza kuko yari Imana niyo yari uremye yashitegerezwa kwibwiriza ukamuha umusukoni mugabo kubera atamusukoni yabonye ko kandi ntiyari sezo y'umusukoni kwama mugabo yagiye ashaka kubereka ati ndategeka nikitananyumvira ndakirandura aho karaka dimension kuko bigisha ati ninagenda kubwira ikintu ntikibikore nuvuga ngo ndarandura ni hahandi natwe yatubwira ngo nabahaye ubushobozi n'ububasha bwo kurandura no gukombombora bwo guteragira no ku soroma yaraduhaye ubushobozi bw'amasaison yose donc n'ikintu kitagiri muri saison yacu kirategezwa kutwumvira kikaza nicagiye yavuga ngo mbonye uruzi Ezekiel niwe yabivuze aturuzi ruva ahera h'Imana ruratemba rushika ahantu ibiti byo kunkengera ngo byamara imwe mu kwezi ubundi nta kintu na kimwe tuzi camara imwe mu kwezi kiretse irengarenga ni byatsi nyene birera nyene mu minsi nyambari 2 semaines ntavyonze ariko ni kintu cera
imbere y'ukwezi kandi uteragiye no mu kundi kwezi urasoroma nyene mugabo ikintu kizima kiri consistent ntigishobora kwera ku kwezi ariko yavuze ngo ibiri kuri iyo nkengera y'ubwo ruzi rero ninde n'ubugingo bwa Kristo ku ruhande rwiwe ikintu cyose kirera ikintu cyose ku mwanya kirera kandi ngo n'amazi ngo ibirimwo byose ngo bikiza ngo bica bikira ngo ibinyogomba birimwo byose ngo bica bironka ubuzima nuvuga ni bwa buzima Kristo yazana gutembesha ngaha muri twebwe kugira ngo ibinyogomba biri muri twebwe bironka ubuzima nuvuga ngo Kristo yaje isezerano rya kera rirabivuga mu madimanso aboneka ariko Kristo yaje gukonkretiza ibyo bari bavuze niwe yaje acika ubwo buzima aranabitwereka ariko aragenda aca iruhande y'amazi aca mu mazi hejuru mu kiyaga aratambuka ku mazi amazi aramenya ngo ni Kristo aramenya ngo ni Imana ntiyavoba ntiyibira ariko Petero yaragira ama exploit menshi na Kristo arabwira ati ni wewe canke ni umuzimu ni gisiko ati ni jewe ati none ndashobora gutambukira ko nanje ati ingo aca aratambuka rimwe kabiri ariko araba Kristo mu maso kuko niyari bwabesura yuko ari we arabona rimwe kabiri amaze kwirasura ko ari we acatangura kuraba mu mazi ya mazi kubera ubwoba kubera agize contact amaso yiwe n'ivy'umubiri acarakoroka kuko ivy'umubiri biradukorora biradushira hasi ariko iyo agumiza amaso kuri Kristo iyo aguma araba Kristo ntiyari gutemba kandi yari gushika kubikomeye ariko bijya byose byari bifite intumbero yo kutwigisha no kuvuga ngo wemeye gukora ibyo Kristo ariko arakora urabishobora ariko uhindukije amaso ukaraba hirya ibihuhuta hirya no hino uravoba ni ngombwa ucutaka bijya byose kimwe cyose cyari gifise ico kitubwira ariko kandi inyuma yaho ntiyamuretse ngo avobe ahereyo yaradugije ukuboko bitubwira ngo nubwo twovoba nubwo twokora ibitari byo dusubiye guhamagara Kristo tugasura kumweza amaboko tukaduza amaboko tudaduza tuyashiri yari aradufata amaboko akadukura hahandi rero ibi byose ni inyigisho zindi rero ngaha mu rukundo nukuvuga tugendera ahantu utakiraba ibyiwawe cette fois-ci tugendera n'ahantu usohora amajambo nama acte ugatena konte y'abantu shaka kukavuga mu kuntu gutomoye ubyumve neza nuvuga ngo urukundo n'ahantu ni dimension ugenderamo ahantu iyo uri kurasohora amajambo cyangwa ivyo uri kuravuga cyangwa ivyo uri kurakora utabikora wiravye wewe ubikora uravye abandi nibwo rukundo nico gituma na Kristo Imana itikunze yakunze abari mu isi ibaha umwana wayo natwe tuzana ahantu tumere nkayo tureke kwikunda dukunda abari mu isi tugiye kubiraba rero buri Imana ngene imeze iza kutwigisha ngene imeze kugira ngo tugende nk'uko imeze kugira tumere nk'uko imeze ariko twebwe tubikorere ngaha ku isi ariko ari ibintu byakorewe mu ijuru ni ibintu we yashize acarungika umwana w'umuntu ku isi kugira ngo tubigenderemo arema Adamu yaramuremye amubwira ati genda ku isi ubyare uganze tugasome nsimpambe nakavuga ndakadeformye ni itanguriro rimwe murongo wa 26 havuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe aganza amafi yo mu kiyaga ibiguruka mu kirere n'ibitungano n'isi yose n'ibyikwega byose bigenda bikwega inda hasi nuko Imana irema umuntu mu ishusho yayo mu ishusho y'Imana niho yamuremye irema abantu mu buryo bubiri maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire muzure isi muyiganze mwuzure isi muyiganze mugabe amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibifise ubugingo byose n'ibikwega inda hasi Imana yarabahezagiye irabaremye bashize hasi genda mugire gutya na gutya ni instruction Imana yahaye umuntu yo kugenda kubyara yo kugenda kumera nuvuga ngo genda ureme
ubiganze nuvuga iganjije ikubwiye ngo genda uganze ibyo yo yaremye we ntiwaremye muga yagushize mu kuganza ibyo yaremye nuvuga yagushize kuba umwami rero igushize kuba umwami n'ahantu rero wewe uri umwami ni wiganjije wewe uganjije ku bantu uganjije kuri biriya uganjije kubo yaguhaye kuganza nuvuga ngo rero dukorera abandi yadushize ahantu turabami dukorera abandi turabaherezi dushikira abandi ku Mana umuherezi mukuru ngo niwe yinjira hera akacaza gushikana ibyo abantu bashikaniye Imana niwe yabishira Imana nuvuga natwe turabaherezi no munsi nitwe dushikanira abandi none mu rukundo muri dimension y'urukundo duhagarara ahantu dukorera abandi twitwararika abandi tuda neglige abandi nuvuga ngo nahantu rero dutena konte y'abandi twitwararika abandi ugaca rero ukonsidera iby'abandi ko ari ubiha dimanche ubiha umwanya iby'abandi urabikonsidera cyane kurusha mbere n'iby'iwawe kugira ngo abandi bamererwe neza kugira ngo abandi bagendere ahandi hantu babimenye ni kibanza rero ndatanga akarorero k'ingwara twe turazi yuko tutagwara twe ntitugwara kandi ingwara si kuvuga ko zaheze si kuvuga ngo ingwara ntituzituzako ziratuzako kandi ahubwo tweho rero zituzako na cyane kurusha n'abandi ariko zije kugerageza ngo zirabe yuko zodukororera hasi ariko zije tuzi icyo dukora turazi ko tutagwara turafise umuti turafise muri twebwe ikintu kidashoboka na gato iko byo dukorera yatubwiye ngo muzonywa ngo bazonywa n'ivyica ntibazopfa nubwo indani hanje hari ahantu hari antipoison hari anti ikintu cyose cyozamwo kikaca kikiza mu kiganza nguzoshira ikiganza ku bagwayi nubwo ngo naje w'indani ntacyo nkora no kubandi ndabafitiye amakuru ndabafitiye umuti ndabafitiye inyishu nuvuga ngo no muri jewe no mu bandi mu karere k'ingwara ndazi yuko naho nonywe byica ntibi mukasinca mbwira uwundi ngo ntacyo naho ubinwa canke ngo kugwaye rero ngo menya ko ngo naho ugwaye ngo ntacyo bikubwira byo kimugira mu gihe utogira icyo ukoze byo kimugira yonywe ibintu agapfa kandi wewe uzi ko babinyoye atacyo boga urafise icyo gukora urafise icyo Imana yaguhaye hari ikijambo rivuga muri ako karere ucumenye icyo ukora ucushira ku ikiganza ukavuga uti nukira naho ntupfa naho bavuze ngo urapfa naho baguhaye bikwica ntupfa naho bakugize gutya nawe nta kintu ucuja kumufasha ucumenya yuko uwo muntu utezwa kumufasha ntucuja kumubwira wewe nivugezeko kuko hari abantu iyo bamaze kubitambukiramo aca tangura gutwenga abandi aho rero nabo nabana nca ndabona nabana cyane kuko nabo nyene babigenzemwo nabi ni gupfa bopfa baragenda hari abantu baca bagenda bakagera ahantu akavuga je singwara jewe singikena je ni sawa gose kandi nivyo tubigisha kuvuga mugabo hari ahantu bivugira hari ahantu bikorera saha ariho hose nubibwira uwo ari we wese ntushobora gusanga umuntu mwibarabara amazi imyaka 38 nka kumwe Kristo yasanga yamubagije aturashaka gukira yarazi neza ko afise iyo mushiramwo akantu ntazosubire kugwara ntazopfe mugabo yaramubagije turashaka gukira yashaka yagomba akore hahandi hababara hiwe hari ahantu hababara abantu dutegereje kubanza gukorako hanyuma tukakiza ntushobora kugenda ubwira umuntu ngo ntugwara ntugupfa ntugira utabanje kumubwira ingene bimeze uhamushikana Yesu yarazi kujya muntu wo kuri kijya kidengeri yarazi umubabara afise imyaka 38 abona abandi bakorokera mu iriba bagakira abandi bukeye ku munsi hari umuntu akira wewe aracaraho imyaka 30 n'ibintu bibabaje yagiye nawe precisement kuri uwo nyene muri kwa kuri yagiye azi umuntu agiye ko mu ntumbero kanaka ku gisima kanaka kwiriba kanaka ndagiye gukiza umuntu w'imyaka 38 Yesu we yarazi precision kandi niyashitse mu rukundo niyashitse agira ati mbega wewe ujyamye imyaka yose gute kandi je naraje ku isi naratanze umuti narababwiye ngene mu bigenza Imana yacu yaratubwiye mu ijambo birabivuga kuki we ugwaye sivye yagiye kumubwira yagiye kumubaza ati urashaka gukira acaramubwira nawe wa mubabaro wose acaradondora aravuga ati ego abandi mu gitondo abafise ababo je nta wanje mfise urumva yaciye tangura kuvuga imibabaro uvuga ngo abantu barafise imibabaro dutegerezwa gukiza
pardon, abantu barafise imibabaro dutegerezwa gukiza, nitubifate nk'uko twebwe turashitse kuri iyo nivo hanyuma tuce tubereka ko bidakunda. Hariho rero abantu bacagira ati yewe uracagwara, twe tugeze ahantu tutakigwara, tugeze ahantu byose byoroshe. Utarahamushikana ntukabimubwire kuko uri kuramwica, uri kurishima kandi nturi gukorana n'Imana, kuko Imana yadukunze tukiri abanyabyaha, ntiyadukunze kubera twera tugororotse, yadukunze tukiri abanyabyaha, yadukunze turi babi, ariko atanga umwana wayo kugira dukire bwa bubi. Nawe uri gukora iki kugira burya bubi bw'ujya muntu bukire, utabanje kumuvuna, utabanje kumubabaza, utabanje kumucumita? Kuko hari ahantu tugenda mu mubiri, hari ahantu tugenda mu kutamenya. Rero iyo tutaraba abana bakuze dukora amarorerwa kandi tukavuga ko turiko dukorana n'Imana, kandi Imana ikatwihanganira, Imana ikatwihanganira kuko n'ahantu tuba tutarashika. Iyo tumaze kuhashika hari ahantu wicuza ukagira ati yo iyaba iki kintu kiriya gihe navuga biriya bintu nagenda kugendera kanaka, icyo gihe iyaba ibi bintu nari ndabizi, sikujya nari kumubwira, sikujya nari kubigenza, hari ukundi kuntu nari kumubwira kandi bikaca biba byiza. Ariko rero Imana itubwira ngo nubwo biba byarapfuye ngo kibise ugutemba, ngo kibi n'ugutemba ugaherayo, naho uba waravyononye hariho uwundi munsi uzoronka okaziyo yo kubikosora kuko uzoba uhageze. Naha rero muri uru rukundo n'ahantu tugeze tuvuga urukundo. Ntumubwira iby'ukuri uzi umuntu, umubwira mu rukundo, kuko Kristo nawe ntiyaje kutuvunagura kubera ibicumuro byacu, ntiyagiye ababwira ati mwambura bwenge mwe mwabasazi mwe mukore ibizira ndaje nzanye inkoni. Oya, yaje aje kubabwira ukuri, aje kubamurikira, yabigenze mu bukebuke, abantu bose yabatwara bengenze, yavuze ngo ni umwungere mwiza azi kuragira intama, nivunitse ngo arazi kuyisendagiza, n'umutavu n'umwagazi arazi nyene utwara mu gikiriza, n'umuntu w'urukundo. Natwe dutegetswe kumenya kugendera muri urwo rukundo, n'ahantu twitwararika iby'abandi rero dutegetswe kubishira hejuru cyane. Ushira umutima kuba tarahashika, wewe ubuzi ngo narahashitse, sinkigendera muri ririya, sinkimeze kuriya, ibintu byinshi warabivuyemo ugeze ku yindi niba. Ucugira umubabaro rero, ucugira umwitwarariko w'abandi kugira ngo bahashike, ucugenda mu buryo ushaka ko nawe uhashikana ba wewe. Uraheba amadroit yawe, uraheba uburenganzira bwawe kugira ngo abandi bamenerwe neza, abandi barengane. Nigo rukundo. Uraheba Yesu yarahebye amadroit yiwe y'ukwamikara hariya hejuru ibwami, yarahebye amadroit yo kwitwa umwana w'Imana hariya, aza kwitwa umwana wa Yosefu na Mariya mu ntara itagira epfo na ruguru, ngo mu gisagara cha Nazareti, mu gisagara bavuga ngo hariya nta ciza na gitoyi gishobora kuhaba. Niho yahise Imana yamuhitiyemo, araheba amadroit yiwe yo kwicara ku ntebe y'inganje, ku ntebe, kuko Imana ivuga ngo tureme. Kristo yarimwe n'umwana wiwe na mwemu barimo, avuze tu, ntiyigeze avuga ngo ndeme, yavuze tureme, n'uvuga Kristo. Kandi mu ijambo muri Yohana niwe azi kubivuga neza, niwe azi amabanga menshi, yagize amarevelation menshi, yavuga ngo ijambo yariho, kandi uwo jambo yarinde, yari Imana, yari Kristo. Kristo rero ijambo ryaremye yari Kristo, n'uvuga ngo mwijuru ijambo ryaremye ni Kristo. Kristo rero jambo ngo yigize umuntu, irya jambo ryambaye umubiri ricariza muri twebwe. Iryo jambo rero niryo ryaje kuturema natwe, niryo ryaje kuvuga kugira tumenye ingene tubigenderamo, ariko turacari mu mubiri. Kandi uwabikoze ninde? Ni Adamu niwe yatwonone, kuko amaze gukoroka yaciye atangura kubona ibintu abonanye, yaciye atangura kubona ari gusa, atangura kubona ibintu byose bice biratakara, n'ibyo yahora ganje bitangura kumuganza, ibikoko yahora ari we yabihaye amazina bitangura guhindukira kuturya, ariko ntivyategezwe kuturya, ubwo niwe twari tubiganje. Ariko ubu tubonye igikoko turiruka kuko kiraturya nyene, yaba tutari mu buryo bw'imwe mu by'ukuri. Wewe rero uheba amadroit yawe, uheba uburenganzira bwawe kugira abandi bamererwe neza, n'ubuzima bwo hejuru bwose, kandi atari benshi babushikaho. Biragoye gose guca bugufi. Yesu yogeje ibirenge abatumwa biwe,
uko guca bugufi si uko abantu bose. Yesu yarazi uwawe, Yesu yari Imana, ariko kuboza ibirenge kari akantu ngo kera muri biriya bihugu koza ibirenge byari by'abashumba, byari by'abaja bajya bajakara bajya les esclaves nibo ngo kubera cyari igihugu gishushe cyane cy'ubugaragwa kugira abantu binjire, kandi nta n'intebe zari zihari kugira abantu binjire, umukungugu w'abarenze ngo haba hariho base, hariho akadobo cyangwa akabase imbere y'inzu karimwo amazi, hariho n'umukozi, umuntu wese ashitse baca bamuha amazi, hama yari abantu bubashwe, uwo mukozi wo ngaho niwe yaca boza ibirenge. Mwibuke na Aburahamu abamarayika bamugendeye yababwiye ngo babampera amazi mwoge ku birenge. Yari umugenzo koga ku birenge, yari nko kwipirifya kwisukura kugira wicare mu nzu uri propre, donc uvuye ku imicafu. Kera imicafu bayifata, imicafu yo hanze baroga cyane, binjira mu nzu baheje koga, binjira mu nzu y'Imana baheje koga. Nkaha muri rishengero ntituba twinjira gutyo, baba baduha indobo hajya hanze tugaca tubanza koga tugakaraba tukiyoza. Hari ahantu bamutumiye Kristo afungura dakaravye, biramurakaza, acavuga ngo acabona kwa mugaye, kubera bari bazi ko la purification, kwiyeza kwabo kubigira beza, babanza kwikinyura nyene bakifyikinyura, kandi Kristo ibyo bintu yarabibagaya ngo mwe muri ifyikinyura ku mubiri mukibaza ngo nibyo bibaye byiza, ariko kwifyikinyura ku mubiri sibyo byari byiza. We yabikarabigisha ko ibyo ku mubiri ntacyo bimaze, ashaka ngo tugende muri dimension y'impema. Rero ibi byose ndiko ndabivuga, Kristo ngene yagenda bakamugaya, nuko ari kugira nerekane ko mu mubiri atari gutyo twategerezwa kubigenderamo. Yesu yeza abatumwa rero ibirenge, niko ari kugira yemezanye n'uwo mugenzo, ko ari kugira abereke guca bugufi, ko ari kugira gukora ku birenge by'abantu byari ibintu bitaryoshe. Na n'ubu umuntu yogira ngo nyoza ibirenge utazi ingene amota mu birenge n'ingene yagenze, cyane cyane abagenda n'ibirenge n'amaguru, yogira ngo nyoza ku birenge, ndibaza ko atabantu benshi bo bikora nabwingo n'ubu. Ariko Kristo yabikoze kugira twereke guca bugufi, kandi kwibi tubona byo hanze atari byo biri important kurusha ibyo dukorera mu Mana. Urumva rero aho wovuga ibintu mugabo ntubivuge, aho wokora ibintu ntubikore, twavuye mu mubiri nidugikora ibyo mu mubiri. Reka turabe Abikorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 16 havuga ngo iki, ngo nicyo gituma uhereye none tutakigira uwo tumenya ku byo kurukoba, naho twari tuzi Kristo mu by'umubiri, ariko none ntitukimumenya dutyo. Nuko rero umuntu wese iyo ari muri Kristo Yesu aba ari caremwe gisha, ibya kera biba bihise, byose biba bicitse bishasha. Ariko ndashaka kuri aka karongo ka 16 niho bivuga neza ngo nicyo gituma uhereye no tutagigira uwo tumenya ku byo kurukoba. No kuvuga ngo muri iyi dimension y'urukundo ntituba tugikonsidera ibyo mu mubiri, ibintu byose twamaze kwinjira neza mu buryo bw'impema, nitukiri twebwe ni Kristo muri twebwe. Twaba twaramaze ngo nuko buri muntu wese iyo ari muri Kristo Yesu nuko turi ndani. Imana cette fois-ci ibimaze kukubona neza muri Kristo. Nta kintu na kimwe kigikorerwa mu mubiri, nta kintu na kimwe kigikorerwa mu byiyumviro by'umuntu ku mubiri, nta ibyo kurya cyangwa nta umuntu niyo babara kubera ibyo kurya, kuko hari ahantu ndaza kubisoma ijambo litubwira yuko umwene so ntazopfe kubera ibyo wariye, kubera indya wariye. Reka dusome Abanyefeso 5 umurongo wa 2 duhere ku murongo wa 1. Haravuga ngo nuko mwigana Imana nk'abana ikunda, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo nawe yabakunze, akatwigura akatubera ishikanwa n'ikimazi bihabwa Imana umubabwe umota neza. Aha rero nukuvuga ngo dutezo kuja muri dimension twebwe twitanga ku bw'abandi. Kristo yaratwitangiye, natwe ashaka twitangire abandi, tumenye ingene tubigendamwo, tugendere mu rukundo by'ukuri, ntitugende nk'imbura bwenge. Urukundo rero ni Imana, urukundo
ni Imana, n'ahantu tushika tukamenya ko urukundo egal Imana. Imana ni rukundo, kandi tugeze ngaho nta kindi kintu cy'inyuma, nta kindi kintu cy'imbere, hasi cyangwa hejuru gisubira kukubuza kugira ngo ugendere mu by'Imana yagenye gushaka kugendera. Reka mbanze ndabe umurongo wo muri Yakobo 5:20 havuga ngo mumenye yuko iyo uzimura uyu munyabyaha ukamukura mu nzira yiwe yazimiriyemo, abamukijije ubugingo urupfu, kandi abafutse ibyaha byinshi. Ni ukuvuga urukundo rudutuma gufukanira ibyaha. Ni ukuvuga Imana yashatse kuzimanganya ibyaha by'abari mu isi kugira iduhe ubugingo bushasha muri Kristo Yesu. Nicyo gituma yatumye Kristo tukira abanyabyaha, yaje kwica bya bindi byose bimwe bibi byose twagenderamo by'ubupfu, ibyaha, ibiki byose. Kristo aje tugapfana nawe, twishe bya byaha byose, tuje mu bumana bwuzuye 100%. Nicyo gituma Imana ivuga muri Petero wa mbere 4 umurongo w'8 havuga ngo ikiruta byose mukobye mu gukundana, kuko urukundo rufuka ibyaha byinshi. Dukobye mu gukundana kuko urukundo rufuka ibyaha byinshi. Iyo dukunze umuntu, iyo ugiye muri dimension yo gukunda rero si bya bindi tuvuga ngo urankunda kubera wanguriye ifanta, wanguriye ibyo kurya, wanyambitse, wampaye ahomba. Si rujya rukundo. Urukundo Imana ivuga ni hahandi ugera ukakora ibyo muri mwemu gusa, uko mwemu avuga gusa, uko Imana ivuga muri aka karere gusa. Si urukundo rumwe dukundana, rumwe abantu duhana ibintu byo mu mubiri tugaca tuvuga ngo arankunda. Bimwe rwa rukundo rwo mu mubiri, umuhungu n'umukobwa bakundana bakaca bagira mariage. Si rujya rukundo tuvuga. Urukundo rw'Imana nurugutuma kwigura mwene so, nurugutuma kumukorera ibyo utokoze urabye par rapport y'ibyo ari karagukorera. Nurukundo uri kuraraba wewe umurabye ingena ameze n'ingena ateye, atakiza na kimwe wo mugirira, ariko kubera urukundo rw'Imana ubirenga ko ugakora nkuko yoba ari Imana ije kubimukorera, ukamugirira neza kandi bidafatanye nuko agukunze, nuko agushimiye, nuko hari icyo uzo umuzeye ko, ari kugira gusa Imana ihabwa icyubahiro kandi imenyekane. Ugira imbabazi nyinshi cyane. Urukundo rudutuma kugira imbabazi nyinshi cyane. Ntakuraka kubera akana kari kose. Nturaka. Urukundo rufuka ibyaha byinshi gose, rufuka ibyaha byose mbere. Nicyo gituma ijambo riratubwira rero nahajya muri Yohana rijya ry'umwana narivuze yuko Kristo Yohana 3 ndarisubiremo 16 rivuga ngo kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi, ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera wese ntapfe rubi ariko ahabwe ubuzima budashira. Si kubera abantu bo mu isi bari beza, ariko yatanze umwana wayo kugira apfe natwe turongo ubugingo, tusubire tube muri ya dimension y'Imana, dusubire kuba nka kwa kundi kwa Adamu akiremwa, kuko yari yarabitakaje. Imana ishaka kudusubiza muri ya madrua yacu yo kuva Adamu atarakorokera hasi, ataracumura. Imana ishaka kudusubiza agateka yari yaratanze mu kurema umwana w'umuntu, icagicapo Imana yari yahaye umwana w'umuntu ikimurema. Nico Kristo yagarutse kudutorera. Yashaka tubeho tutabona ko turi gusa, tutarushe, tutajya kurima, ibikoko byose tubiha amazina, bitwubaha, ari byo dukura mu ibyo kurya, n'ibyamwa byiyamisha hirya no hino, tuganje mu byo kurya. Nibyo Imana yashaka ko dusubiramo. Ariko abana b'abantu tuguma mu mubiri. Ariko Kristo yavuze ati ntakitubona, ntagishaka kutubona nka kujya ko mu mubiri, ashaka tubone mu buryo bw'impema. Urukundo rero Imana yakunze abari mu isi niko rero rwatumye acatanga Kristo ngo apfe ku byaha kugira ntidusubire kuba abanyabyaha. Ariko raba imyaka maze apfuye, imyaka 2020, ariko turacyari muri bya byaha byarindinye.
biracatwizingiriye kandi turi mu mashengero kandi amashengero menshi no munsi nta cyitwazo na kimwe cyo kuvuga ngo umuntu ntiyamenye ntiyaronse aho bavuga Imana aho bavuga Kristo haruzuye urengana imetero 2 usanga bariko barasenga urengana imetero 3 wumva ingoma bavuza basenga bashira n'ijwi hejuru baririmba batazi ariko ugiye kuraba mwisi ibyaha biracuzuye bya bindi nyene kwa kundi nyene urayoberwa wakiriye Gakiza n'utakakiri urayoberwa uri mu Mana n'utari mu Mana hageze ubusuma bose bariba mukorana n'umukizwa mukorana n'umupasiteri mukorana n'umuvugabutumwa mukorana ariko hageze kwiba niwa gukingira ikibaba cyangwa ugasanga murabifatanyije sinzi ko ndagiriza ariko n'ibintu bihari nibiri muri bose nivyo hari abazi kubihagararamo ariko hari abandi bagihagaze gute hari abantu bari bambaye iryo zina ry'ubukozi bw'Imana hariko ibikorwa ugasanga biracateye ubwoba ariko Imana yaragwijije ibibanza yarashize ku mutima abantu benshi ibibanza byinshi bivugirwa mu ijambo ryayo ariko urukundo rwayo ntirurashika mu bantu urukundo rwayo rero si urukundo rwo guhana indya kuko no mwishengero hari abantu bintangaza cyane twiga ijambo kandi tukagiga by'ukuri ijambo ririmo umuco rivuga neza ingene tuzo kugenda ariko gatoyi usanze abantu babiri bariko baravugana aho hanze ukiyumvira uti ni abantu bavuye kumviriza rya jambo cyane bariko bapanga imipangu yindi itajanye na gatoyi n'ivy'ijambo ry'Imana rivuga imvugo yabo iracari yayindi nyene cyane akantu kace kambabaza nigihe baduka bavuga ngo ngaha muri rishengero nta rukundo ruhari urukundo rero bavuga si urukundo rw'ingene tugenda mu madimansiyo y'Imana n'urukundo rw'ivyo bataronseyo n'urukundo rw'ivyo bibaza ko wategezwa kubaha mu butabahaye bategezwa kuronka mu bataronse n'ubwo rukundo bavuga nta rukundo bafise urukundo rero bavuga si urukundo rwo kuja mu gukorera Imana rwo kuja hahandi muri ya dimansiyo uva mu mubiri ukaja mu mpemu kuko urukundo ni dimansiyo yo kuva mu mubiri ukoperera mu mpemu gusa iby'umubiri ukaba nk'uwapfuye warapfuye ku by'isi warapfuye muri iriya situation warapfuye ku by'umuryango warapfuye si kuvuga kutabafasha mu muryango mugabo zijya ntambara n'ingorane ziri we ntibizikuraba niho ndashobora utaragera n'ahantu uzanira inyishu zijya ngorane bafise uracari umwana jahantu wikorere ko uzogaruke ushika ibintu byose ubitondeka kuko uri umwami uri umuherezi umenya kuganza ntuganza ku bantu uganza ku masituwasiyo ugahereza Imana uvuga ngo ushikira Imana utwarira Imana amadoleyanse yabo ukabamanukanira ibyo bakeneye uri umuherezi wowe wategetswe kuba wicaye ahantu aho kuvuga urukundo ugakorera mu rukundo ukoperera mu rukundo rero si kubahana amafaranga si guhana ibyo kurya si kugopeshanya navyo nyene birafasha mu mubiri mugabo sibyo Imana iriko iratwigisha ngaho urukundo bavuga mu Mana sugo guguhana amafaranga sugo guguhana indaro sugo gukugaburira n'Imana iravuga ngo naraji wanyu ntimwangaburira ntimwanyambika ibyo byose ni dimension y'urukundo rwo mu mubiri kandi iyo avuga gutyo ngo ntimwangaburira sukugaburira indya ni indya kugira menye n'umuntu yaraji wawe ni wamubwira kuri kw'Imana ni wamubwira ingene Imana imeze ni wamwigisha niko kugabura kwambika si impuzu bona je ndi gusa ni wanyambika si kuba gusa bavu Imana ivuga Kristo avuga si impuzu kuko we yari afise impuzu imwe iyo aba yavuga impuzu twari kuba twabonye aho stock y'impuzu yiwe yari iri basigaye baragabura yari impuzu imwe bayigabuye bayimukuye ko ku mubiri si impuzu yavuga nukuvuga kwambara n'ubwiza bw'Imana twambikana ningene tubwirana n'amajambo tubwira n'ahantu tugutwara tukakwambika no kuvuga turagukuye kwisoni zo kugendera mu bintu bitari byo tukwambitse ubwiza bw'Imana ugendera mu bintu by'Imana urukundo rero Imana ivuga turujana mu mubiri kurusha uko tworutwara mu Mana urukundo Imana yakunze abari mu isi rero reka turabe Abaroma 5 umurongo w'8 haravuga ngo ariko Imana yatweretse urukundo rwayo idukunda kuko Kristo yadupfiriye tukiri banyabyaha ni ibinyene nguma nsubiramo nuko none tumaze gutsindanishirizwa
n'amaraso yiwe tuzorushiriza guheshwa nawe agakiza, guheshwa nawe gukizwa uburake bw'Imana. Kristo yaje kudukiza uburake bw'Imana. Aka kantu ndashaka ko mukamenya, si ukugira ngo yaraje ego turamumenya hama bice bigarukira ngaho, hama tuce tuguma tuvuga ngo Kristo, tuce tuguma turiko turamuhamagara, tuce tuguma turiko turavuga ngo Kristo yudutabare, Mana dufashe, Mana ingo. Ego hariho dimension yo guhamagara, hariho dimension yo kurira, ni dimension y'abana, dimension y'umuntu akuze, ni ahantu ugera ukabikora nawe, ukabikora nk'uko Kristo yabikoze, ukabikora nk'uko iko yaje kutwereka n'inzira n'ukuri n'ubwiza, tubikore nk'uko nawe yabikoze. Umurongo w'umunani, igice cy'umunani mu Baroma nyene, umurongo wa 32 havuga ngo iki? Havuga ngo umurongo wa 32 havuga ngo itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izoburite kutugabirira byose kuri we. Nuvuga ngo yatugabiye ibintu byose kuri we, yarabitugabiye. Muga turacara ahantu tuguma tubirondeza kandi tukabirondeza mu buryo bw'umubiri kandi hanze yacu. Ibyo yatugabiye byose yabitugabiriye muri we, byose tubifise indani muri Kristo Yesu. N'urukundo Imana yadukunze iduha Kristo ni pake yuzuye ibyo dukeneye byose, turayakira tuyishira indani muri twebwe. Si pake twashize mu kabati tuza turajya kuronderamo twosanga n'abasuma batwije, ni pake iri muri twebwe, ni Kristo muri twebwe. Ibintu byose dukeneye yabitekeye muri Kristo, arabiduha. Bitimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu, izoburite kutugabirira byose kuri we. Byose yarabiduhaye rero kuri we, tumenye Kristo n'ibyo yatuzaniye. Icete cya mbere cya Yohana igice cya 4 umurongo w'9 nawo uvuga ngo iki nico cyaseruye urukundo rw'Imana muri twebwe kubw'Imana, kuko Imana yarungitse umwana wayo w'ikinege mu isi kugira ngo duheshwe ubugingo nawe. Nuvuga yaramurungitse aduha ubwo bugingo, sikintu aduha hariya mu ijuru ko yari kuguma yakabirungika n'ubundi. Yaraje araduha, twaramwakiriye, turafise ubwo bugingo. Iki nico kirimwo urukundo, iki nico kirimwo urukundo. Umurongo wa 10 iki nico kirimwo urukundo, nuko twebwe twakunze, suko twebwe twakunze Imana, ariko nuko ariyo yadukunze igatuma umwana wayo kuba impongano y'ibyaha byacu. Rero iyo turiko turaraba ngaha muhira ingene tubigenda, turacanira imanza kugira ngirire neza uriya muntu, mbanza kumuraba ngena ameze, ari mu murongo w'ibyo jewe nshaka. Ariko Kristo ntiyaje mu murongo y'ibyo we twebwe tumeze, yaje mu murongo wo kudukiza gusa, independamment ingene tuba twari tumeze, ingene ibyaha byariko birakoma induru ngaho kwisi. Twebwe ariko ingene tubigendamo, we yabaye impongano y'ibyaha byacu, ariko twebwe yashatse ko tumera gutyo natwe. Umuntu wese ukamukorera utarinze kuraba asa gute, ameze gute, avuka hehe, n'uwo mu bwoko buhe, kuko siwe yiremye, yaremwe n'Imana, n'uwo mu ntara kayihe. Kuko hari ibintu usanga n'intara abantu bazipfa, imiryango abantu bakayipfa, ubwoko bakabupfa, ariko tukibagira ngo burya hari umuntu ahitamwe ubwoko, burya hari umuntu ahitamwe intara, burya hari umuntu yahisemwo umuvyeyi avukako, burya niwe yahisemwo kuba muremure cyangwa kuba mugufi cyangwa kuba uvyibushe ubundi yonze. Ibi byose twategereje kubihera icubahira Imana, tukaraba gusa ngo n'umuntu nikiremwa muntu, n'umwana w'Imana, ntegerezwa kumukorera ibyo byose ntabira mu rukundo. Amadroit yanje yose naho no bankunda banini barebare beza, uwo muntu nkamusanga nikirema kiri ngaho oye, ntegerezwa kumukunda kuko ari ishusho y'Imana. Abantu baracanira ko umuntu bakamudeklasa, bakamugira nk'umuntu atacamaze kubera consideration wewe wamuhaye. Ariko Imana woyibaza nagusumba mu Mana, hari naho agera kure cyane kurusha wewe uraca consider ibyo ubonesha amaso, ariko indani ujye kubona areha hariya hejuru, ariko mu Mana areha santimetero mwabwo ni santimetero imwe ntarayikwiza.
ariko wa wundi ubona mubi mugufi arakuruta agera hejuru rwose. Rero n'ahantu dutegerezwa kumenya yuko tugendera mu Mana y'ukuri. Rero Imana yacu ni Imana itangaje, ni Imana ikora ibidasanzwe, ni Imana itwuzuza ikatugirira ibintu ata muntu ku isi yotugirira nk'umuntu. Ni Imana nyene. Ngomba ngaruke ku ijambo riri mu Baroma 14:15 havuga ngo iyo mwene so ababajwe n'ibyurya ntuba ukigendera mu rukundo. Uwo Kristo yapfiriye ntumuranduze ibyo kurya byawe. Nuvuga ngo Imana iri kishaka kudukura mu byo turya, mu byo twiyumvira, ibintu byo mu mubiri ishaka kugasubiramo rwose, kubera abantu urabona hari ahantu tubigendemwo mu buryo bw'umubiri kugira tugaruke neza. Nuvuga ngo turashobora kujyana wewe muri restaurant, dushitse muri restaurant ibyo kurya twinjire mu byo kurya nyene nk'uko iri jambo ribivuga, tugakomanda indya kubera aho hantu uwo muntu twajanye hari ikintu ahazi. Cyeshira kuba ndahazi cyangwa sindahazi, kubera uwo muntu twajanye hari ikintu ahazi. Arazi ko abo bantu n'abantu baterekera, n'abantu baraguza, n'abantu ibintu byose bazanye babishizemo ibintu. Kaca kubwira ati izi nyama ntuzige, ibi bintu byo ngaha ntubige. Rero wewe ntuje kuvuga ngo kuko wewe ubundi wewe wo mu Mana, wewe wamaze gushika muri dimension y'urukundo rwo hejuru cyane, izo nyama wari kuzirya, ibyo byo kurya wari kubirya atari ingorane nimwe ufise, kuko umuntu w'Imana yamaze gushika muri dimension ya mwemo. Ikintu cyose kimuje ko kirejejwe, tuzi ko ikintu cyose kinje ko kirejejwe. Ngira ikintu gusa cyo gushima Imana, ngira isengesho ryonyene ryo gushima Imana, kuko nico gituma tuvuga ngo tuzokwirya n'ivyica ntidupfe. Nuko ikinje ko cyose kikiriko kirazi yonde kirejejwe, kiri purifié, kuko gitinya Kristo muri jewe, la sainteté iri muri jewe igituma ko bwa bumara buri muri cyo burapfuye. Rero umuntu tujanye niye batarashika kuri iyo dimension, azi ko hajya batanga isumu canke batanga ibintu biterekereye, aca kubwira ati nturye ibyo bintu. Wewe muri uwo mwanya wari kubijya, wari kumubwira ati we kura ngaho ibyo je ndabijya, ko je ndazi uwondi, je ndi umwana w'Imana, je bishikiriye birimenya, je nkora igikorwa cyo gushima gusa. Ntucu bivuga gutyo, kubera wa wundi numugwishe, numubera ikigwisha, ucu mubwira ati okay reka tuhareke. Wewe ushaka tuje gufungura he, ucumubaza kugira ngo bya binini wewe uri muri dimension ziko atacho byakugira muga ntubigitsitaza cy'umuntu. Nico rero urukundo ni hahandi wiyima madrua yawe kugira uyaha uwundi. Niko kantu numvise no garuka ko kugira ndagashimangira. Ariyo impuzu utokwambara kuko uzi kwijya mpuzu yarambawe na naka, kandi naka meze gutya yarayishize kwiba ibintu bimeze gutya sindayamba. Ukavuga uti jewe ayibonye uyizanye kugira ati ndagusabye iyo mpuzu ntiyambara cyuyireka, kubwo urukundo guyo mugapfa kubera uzi ko ibyo bintu ariko aravuga ari byo kuri wewe nivyo gufata. Ibyo batongereye ko, ibyo bavuze ko byose bigeze imbere yawe nk'umwana w'Imana bibasanze fe. Ibyo boba bashize mu byo kurya byose uko boba babitongereye ko byose bishikiriye wewe, ahubwo uwo muntu yaba yarazi ubwenge, hari habonetse akaryo kuko ibyo bintu bitazokongera. Niba bara abantu bahora baterekera, niba bara abantu bahora bakoresha ibipfumu byabo cyangwa ibirozi byabo cyangwa kugira batira abantu benshi kubera imangetengete yabo, wewe uhashitse birapfuye. Adusura kurondera ibindi mu givyo byabaye ubusa. Iyo aba bari babizi kushitse ibyari ko birakorera ku bantu, uje kubikiza, uje kubikuraho, uje kubirandura. Muga ntuza wigarishije, sukuntu mera ngo ngare, sukuntu mera ngo mbanze nkakame cyangwa mbanze mpindurijwi. Nza muri simplicité kujya Kristo yarameze, uza mu bworoshi cyane wiyoroheje, uza umeze nk'uko usanzwe umeze. Muga icyo utekeye nico kiniganza isi, ubugiye gukiza. Buriya mugabo uwo muntu atarabimenya, mureke kuko nta na kimwe wosangara nagwaye kubera izo ndya, agacavuga ati sinanakubwiye wanjanye kurya ahatariho.
kandi uranyumvisha yuko wewe wasenze byavuyeho muga kubera ivyiyumviro vyiwe bikimatanye n'isi ivyisi biracamumatamo muri niba yari yisumu ukanamubwira uti je nasenze naho hari mwisumu ntaco tuba wewe ntacuba kubera uri muri ubwo rwego muga wawundi arakiba yo gupfana nico gituma tubanza kumwigisha si ibintu mubwira gutyo ni ibintu banza kumwigisha akavamo akahagera rero dimension y'urukundo n'ahantu dushika ibintu byose bikikora kubera Imana uko yatugize Kristo ashitse ahantu nta kintu yabanje kuja gufuruguta nta masengesho yabanza gusenga kugira dayimoni igende nta jambo yabanza gutangurira ko ntajya amajambo magike abanza kuvuga oya yarashika gusa agategeka kubera bwari ubutegetsi buri muri we kuko bwari yari eta yiwe niko yarameze nuvuga ashitse ibintu byose birahagaze mu murongo nuvuga ngo dutegerezwa rero kumenya ngo Kristo nitukimuzi mu mubiri nkuko twari tumuzi kera ariko tumuzi mu buryo bw'imhemu muri dimension y'imhemu rero izi dimension rero zitatu ni dimension rero dutegerezwa kugera ko twese kugira ngo tumenye icyo Imana dushaka tumenye ingene Imana ishaka ko tugenda mu kibanza dutegerezwa kumenya ko dufise fondation nziza mu buryo bwa mpemu ni Kwizera tugaca tumenya precision ko biri precis mu buryo dimension nayo y'ukuri hama mu rukundo n'ahantu tubizanira abandi n'ahantu tubikorera abandi n'ahantu tubirekurira mu bandi nico gikorwa rero Kristo yarakora nico gikorwa Kristo yaraje gukora kwari byari ibintu atuzaniye natwe rero tugera ahantu twiyubaka mu buryo bw'imwemwe tukaca tubizanira abandi n'ahantu twiyima madruwa yacu kugira tubishikiriza abandi n'urukundo dukunda abandi n'urukundo n'ibintu dukorera abandi tutitayeho iby'iwacu kuko iby'iwacu ntibipfa iby'iwacu ntibishobora gushikwa hasi iby'iwacu iyo umaze kumenya uburi iby'iwacu biguma bihagaze neza kuko bihagaze mu Mana tuzi ko dufise ubutunzi bwose muri Kristo Yesu ubutunzi rero s'amafaranga ni mu burere bwose mfise byose muri Kristo Yesu kandi ngo ico tuzosaba cyose mu izina ryiwe tuzogihabwa no kuvuga ngo turafise ibintu hariho ama promesse twahawe tuce dutegetswe kuca tugenderamo kandi uzi ko adasubira inyuma hashobora kuba hotare gusa yuko bishika iyo hotare nayo nyene iyo uko gucererwa kw'ibintu uko bishika nako nyene si Imana yabigize ni ingene twebwe duhagaze iyi Imana yo yaravuze ati muri abana banje nabahaye ubutunzi nabahaye byose muraganje kwisi murabahereze murabami nuvuga umuhereze nuvuga ngo ndafise ibyo nshiriye Imana kandi naje ndafise ibyo ngiye gutora mu Mana nuvuga ni ibintu automatique si ibintu turindira hirya yejo mu mwaka uza mu myaka 10 mu myaka 5 hari abantu bace batwigisha batubwira ngo twihangane tubirindire ni sawa rwose tubirindire muga ndafise ico nokora nahantu nohagara ndafise ingene no bigenza nahantu mpagara kandi ndahahagaze nkahagarara neza byose bice bigenda neza Kristo ntiyarinze kuja muri boulangerie ngo azane imikate yababwiye ati bagaburire rega turi muri dimaze turi mu karere ibintu byose hari ibiboneka n'ibitaboneka ivyo bitaboneka ndafise access direct hari imikate itari kiraboneka bakeneye imikate mwembwe mufise ingahe kugira bereke yuko naho yari bari kuvuga ati imikate nta numwe dufise burya ni kubera yashatse kubakorera kubiboneka yari kuzana imikate kandi itaboneka akayizana mu buryo buboneka yafatiye mu buryo buboneka imikate 2 nyambatari 4 acarazana n'ifi 2 acashira ngacha ababihereza no kuvuga ngo arabiconnecte no kuvuga aravyujuje hamwe na yindi yo mwijuru yo mu buryo bw'imwe no kuvuga nikiri mikati 4 nikiri mikati 5 burya ni mikati ingana nuko abo bantu kandi atari umukate wa wundi ujya ugasigara urinovora ushonje ni umukate wuzuye hamwe urya ugasigaza kandi ntibiboneka n'amaso nico kitwishe dushaka kugira ibiboneka rero ndashaka ahantu tugera tukaba abanyempemu tugakora dukonexe n'ijuru ibitaboneka ko twebwe dushaka ibiboneka abantu bashaka ibiboneka na Kristo igihe yapfa yazutse hari umutumwa yavuze ati jeje namukoze ko ngo ndavyibonere n'ubundi ntabyo nemera
Toma aramubwira ati Toma Yesu yazuta ati wapi je navyo nemera nakoze ko muri zango umuntu batoboye mbona babambye ku giti mbona yoba muzima gute yari yarabitubwiye ati jewe ntamubonye acaraza kubwivyo kuko yari karababona ati Toma korako Toma cyarafuka maravuga ati Imana yanje Yesu wanje acaravuga ati yo Toma wemeye kubera umbonye none harahiriwe abazokwemera batabonye rero twebwe turi mu bahigwe turiko twemera ivyo tutabonye kandi turiko turabikoresha kandi dushaka kubigaragaza ndashaka ngo umuntu wese amenye kandi akorere mu bitaboneka kuko niho hari bya bindi byose by'ubutunzi bw'Imana niho tugendera mu kuri niho tugendera mu rukundo niho tugendera mu kwizera tukabikoresha byose ni dimension za mpemu si ibintu biboneka hanze wowe ingene wubatswe bazobona uri umuntu asanzwe ahubwo ari akantu bashobora guterura gutya bagata ariko bazosanga ufise uburemere bwa bundi butagira izina kubera wewe ntupimika mu biboneka bazokubona umengo nta kintu ufise ariko mu bitaboneka wujuje ibintu byose kuko bagupimira mu biboneka ariko wewe ntandi ryajambo bivuga ngo tugaragara nk'abakenye ariko dutungishije benshi tugaragara nk'abakenye kuko baturabira hanze baturabira mu byo dufise umuntu yo kwibaza ngo ujya yarapfuye nabi ujya karabaye nyene byaraheze uryari n'abantu kenshi ubu uyu muntu yagiye mu Mana birababaje kandi ni realite ngomba mvuge kandi ntereza ko kandi itaryoshe nshaka ko abantu batangura kumenya kandi bakabivako nuvuga ngo iyo abantu babonye umuntu aravuye mu kazi kanaka agiye gukorera Imana uyu no munsi baca bavuga ngo yaburaniwe agiye gucama kurondera kujya ibyicumi by'abantu kugira ngo aronke ngene abaho kubera ibintu byamucanze ariko ngomba kubwira abantu bibivu babivuga bavyihaneko kuko ntibazi ibyo bavuga ndashaka mu mbabazi z'Imana abantu bazima bakunda Imana yagiriye ubuntu bakarokoka ayo majambo bayihane kandi bayaveko kuko umuntu ntaja mu Mana kandi hari abaca bibaza ngo ndiko ndivugira jewe Imana yarankunze rero ndashaka abantu bareka kuvuga amajambo barokota ku Mana kuko umuntu ntagenda mu Mana kubera ubukene agenda mu Mana kubera umuhamagaro ugiye mu Mana kubera ubukene ntabagiye mu Mana ni business muzindi niba baba nahari abagiye muri business muzindi business yose bizohera ariko uwagiye mu Mana kubera umuhamagaro ni ibintu bidashira ni ibintu by'ibihe bidahera tuzubabonera kubyo bantu rero mwaraheze kiba cyane reka dusenge Imana dusenge dushire mu biganza ijambo ry'Imana rishikire benshi ribahindure ariko izi dimension ndizera yuko mpemu yera azishikana ku bantu kwizera gushimikwe mu bantu tutahurike urukundo bagendere mu muco w'ijambo bagendere mu cijambo ry'Imana rivuga ntibagendere ku cy'abantu bavuga bashike mu rukundo aho biyanka bagakunda bene se aho twiyanka tugaheba amadua yacu kugira ngo dukorere abandi dukunda abandi tutabanje kwishira imbere kuko ibyacu Kristo yarabirangije data mwiza mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye kandi ndakuninahaza kubw'urukundo rwawe kubw'ineza yawe ndagushima kandi kuko wewe utari Imana ikimana uri Imana yaremye ijuru n'isi washyizeho byose rero mu gutanga umwana wawe ikinege mu rukundo kwari kugira ngo tumere nkawe dusubire muri dimension dusubire mu bumana wadushizeho ndasenze mu izina rya Yesu Kristo umuntu wese yakiriye Gakiza akure akomere abo umuntu akuze ageraho yopera nkuko le Saint-Esprit yoza kubikora akoreshwe nkuko mpemu yera byose birahinduka natwe tube ku rugezo rwa mpemu yera kuko ngo wimatanije na mpemu bacika impemu tube mpemu imwe na Kristo dukore nkuko Kristo yakora tubigenderemwo tugaragaze ubukuru bw'Imana ngaha ku isi tugaragaze ingene Imana yo bimeze ngaha ku isi nivyo wadutumye nitwaje kugwana nitwaje kuryana twaje kugaragaza ubwiza bwawe ndagushima rero mwami ko atana kimwe watwimye waduhaye byose baratwiyeretse ndagushima rero kuri iri jambo hezagire abaza kuryumva baryumvane umutima wo kwakira n'ubugwaneza kandi ribashikane Gukura no gushika kugutahura ibyari byinyegeje mu binyegezwa by'ijambo
urakoze rero mwami, shimwe n'icyubahiro rwawe mu izina rya Yesu Kristo, amen.